Thansani imang, tini mwkhang wngse thang, chini bubagrani mwktwi, hao ta kwlai se thung, chini bubagrani imang, tini mwkhang wngse thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nang thung. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Ekta village no chwng coverage khainai, baki village no thangya. Aboni bagwi chwng 130 je chini bai. Boy riya, boy. Yani takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini oro YTF ni wngwi Youth Tipra Federation, chini 12ta Takarjala, Moidyo Gainamara BC o kaisa bike rally khaijakha. Abono chwng o bike rally khaijakmani omono kaisa main bo chwng Greater Tipraland ni awareness campaign ni bagwi chwng tini oro bike rally khaijakha. Tamni hinba chwng nugwi tongo chini kwbangma tabukbo chini oro Moidyo Gainamara tongwi tongwi bo kwbangma bororok tabukbo chini thansa ni khorangno khwnaya kho, bubagra ringmano khwnaya kho. Aboni bisingtwino chwng tabuk jaga jagao sudu Moidyo Gainamara simi ya joto chini 12 Takarjala ni joto BC tongma jagano chwng bike rally khaijak hinwi chwng tabuk YTF ni bisingtwi kaisa decision najak. So tini no omono puila chengjakmung, Moidyo Gainamara ni bisingtwi. Aboni yagulo chwng chengwi thanai tei koyekdin pore kheno chini kwbangma Takarjala, West Takarjala, Jompuijala, kwbangma jaga tei chwng bike rally no chengwi thanai chwng uansugwi tongo Greater Tipraland awareness ni bagwi. Tei chini bwskango tumungno chini thai sir MDC sai thangma hai, chini bwskango tumungno ADC panchayat election, BC election wngkha hwnkhe chwng omo pura poito tongo, Moidyo Gainamara ni joto BC joto ward kaisa kwrwi tei Tipra Motha victory wngwi joto jagano kwplai wngwi phainai. Tei ang Rajya Sarkar no koinani muchungo, dadi phar phar khe norok o victory nainani muchung hwnkhe, Tipra Motha ni victory nainani muchung hwnkhe, norok khwna tini tai koyekdin bisino village committee election conduct khai rwdi, chwng phunuk rwnai, chwng fight khainai constitutional rights ni bagwi, chwng fight khainai Tiprasa ni bagwi, bubagra je samani Tiprasa ni bagwi chwng solution twi phainai, abo chwng tini jotono bwkha thonwi phaijak hwnwi YTF ni bisingtwi nokno jotono kok kwcharmung.